咁 step 六就 function tools 啦，function tools 即係攞自己寫啲好簡單嘅 function，跟住就叫個 agent 去 call，等個 agent 就冇咁唔係。如果 agent 都好聰明啊，咁而家更加聰明啊，因為我哋已經俾更加多嘅能力佢。OK，要開一個新嘅 terminal。呢度有個加號咁樣啦吓。係咪開咗個新 terminal 啊？我喺度。撞鬼我都唔知邊個係新 terminal。呢個咯，當呢個咯，咁跟住誒所以點解平時我拍 YouTube 片我唔用廣東話咧？用廣東係咯，咁跟住我都 print 翻個 project ID 睇下啱唔啱先啊。喂，又係吉嘅玩嘢啊！玩呢個 project ID 叫乜鬼啊？唔叫即係一陣間作個 project ID 唔好做到咁長，自己玩死自己。應該 Default HK 2025 V2 好啦，跟住就咁喺 tools.py 嗰度有一個好簡單嘅 function 叫 get current data，咁跟住係啦，咁整完之後咧就去翻 agent.py 就係呢度。咁咪加翻第三句啊！我哋要 import 翻嗰個乜鬼 custom function，係啦，就係呢一個。咁跟住咧就喺個 tools array 嗰度咧就加翻呢個 tools。嗱，加完之後係啦，見到嗰個 Python project 就 hot reload 咗嘅。咁你再問多次先，今次個答案應該啱嘅。係啦，佢就揾咗個 get current date 嗰個 tools，咁就話今日係2025年11月14日。其實今日係2025年11月15號，朝頭早6點半嘅。我一早起身就拍呢個collab，因為我都要行一行先識做。咁呢個搞掂啦，咁啊停一停先啦嚇。咁跟住佢個 step 7就 build in tool 啦，咁 build in tool 就係可能 Google 自己就好有自己啲 tools，例如 Google Search 啦、Google Map Platform 啦、Kitty 啦。咁而家咧，我哋就想用佢嗰個Google Search build in tools 咧，就 search information，咁又去翻 tools.py 嗰度，就呢個啦。咁跟住又睇下先。咁啊OK 嗱，呢個咧就係一個 agent 嚟嘅。咁你彈喺第10行嗰度啦吓。其實我又唔明點解佢用一個 file 砌晒嘅，不過算啦。咁呢個 agent 咧又係用Gemini 2.5 Flash，咁跟住就正喎。呢個 agent 本身裏邊有一個 tools，個 tools 就係 Google built-in 嗰個 Google Search Tools，咁跟住咁 Search Tool 咧就係一個 agent tool 裏邊有一個 search agent，OK 咯。
咁跟住，我呢個有個名堂叫 Agent as a Tool，咁跟住又去翻 Agent PY 嗰度啦。咁跟住你又係啦，第三行嗰度你又 input 埋喺 Agent PY input 埋呢個乜鬼 search tool 啦。咁跟住又可能喺個 tools array 嗰度就加得個啦。咁跟住而家猜翻條問題啦。咩揾咩 five of the most recent CVE 咩 common vulnerabilities and exposure。OK 啦，咁啲咩保安嗰啲嘢啊，咁喺翻個 agent 嗰度又問翻呢個問題啦。係啦，咁樣用個 search agent 呢個 tools 就揾咗5個，好強勁啊！咁跟住我哋又完咗呢個 step 又可以停啦。咁去到 step 8就第三方嗰啲 tools 啦。咁有時可能自己寫嗰啲 tools 又唔夠 ，Google 嗰啲 tools 又唔夠，咁可能外邊第三方有啲 tools 係自己需要，咁你未用外邊第三方 tools 咩 LinkedIn 啊、Cool AI 咁樣。咁跟住今次咧就話要用 LinkedIn 裏邊嗰個咩鬼 Stack Exchange API Wrapper Tools。OK 啦，咁要安裝 LinkedIn Community 同 Stack API 呢兩個 dependency。OK，咁咪我去翻，睇先，去翻依個得唔得？哎呀，sorry，唔係抄錯 ，copy。因為我唔想 Q 咗原本嗰個 UV 啊。我依解咩鬼？OK，咁啊，跟住more 係咪睇 LS 先？算啦，我當安裝成功啦。咁跟住去翻 tools 度，咁跟住今次就 create 個 third party link chain，link chain 呢個 tools 嗱，去翻 tools.py 啊，唔好去咗 agent.py。咁跟住就第三個，咁又 create 咗個咩 stack exchange tools，跟住就將個 stack exchange tool 咧就俾個 link chain tool 包住咁啦。跟住去到呢一刻應該大家都識背噶啦。你去翻 agent.py 嗰度，嗱，去翻第三句，咁你又 import 翻呢個乜鬼 link chain tool，跟住喺個 tools array 嗰度又加翻個 link chain tool。咁而家咧呢個 root agent 咧有3個 tools。咁跟住問翻條問題先啦。Are there similar issue on Stack Exchange？咁啊，照問啦。嗱，問第一條先啦。咁佢就會有 similar 嘅。咁第二條問題咧，database query with 咩 SQL alchemy seems to be timing out. Is there anything on Stack Exchange relevant to this？ 即係呢個 ADK agent 係有 keep history 嘅。咁可以根據個 context 就知道頭先有邊5個 CVE 問咗，然後就睇下 Stack Exchange 呢壇嘢有冇類似嘅 CVE 問題。咁佢就答咗啲嘢出嚟。啱唔啱我就唔 care 啦，即係叫做行到個 Stack Exchange tool 咁樣當
完成，咁我又停一停先咯。咁而家去到第8個 step 啦，就 MCP2 database 咁 MCP 就舊年出㗎啦，叫 Model Context Protocol。咁我都係早幾個月先開始試嘅。咁依家睇個款就話想有個 MCP tools，咁喺個 agent 度問問題嗰陣時就依個 MCP tools 就直接去我哋嗰個咩 TicketDB，咁就攞到啲資料，然後就砌一個靚靚仔仔嘅答案，就俾翻個 user。咁咧，佢話最簡單就用呢個 MCP Toolbox for Databases。咁呢個 MCP Server for Database 係 open source 嘅。咁有好多字啊，咁呢啲遲啲先睇啦。咁跟住就最緊要就又要開一個叫 tools.yaml 嘅東西，咁我喺度 paste 翻就生個新嘅 file 咯，係咪？生個新嘅 file 咯。請問嗰個 YAML 開咗未？點解未有啊 YAML 嘅？點解冇 YAML 嘅？你冇我驚喎。嗯？Cannot send message to client。咁再嚟過。你唔好嚇我，突然間話刪唔到個 message。去到最尾個 step，我想，哎呀，自己，我自己 save 一個先啦，叫咩鬼啊 ？tools.yaml。都唔知發咩神經啊 ！paste。所以拍 YouTube 片千祈唔好用廣東話，我真係驚自己爆蝕爆到咩咁樣。咁跟住點啊？嗱，create咗個 YAML file。點算？哇，咁複雜嘅大佬。唔緊要，cut 咗呢啲 command 先啊，跟住就喺度行。哎呀，佢又話個 project 冇 Q 咗，咩事老細？成日都話冇嘅。set 翻個 project 先。個 project ID 咪DevFest Hong Kong 2025 V2。OK，咁跟住又，抄翻頭先呢個 command 先啊！大佬真係40分鐘真係唔夠，你即係返屋企自己做冇咁興。跟住佢就話 deploy 嗰個 MCP Toolbox for database to cloud run。我都呢個又係睇翻個 internet 啦，即係用幾耐時間。我估佢係行緊㗎。係咯，轉下轉下咁樣，應該行緊咯。咁我睇下邊做乜嘢咯。你話要等，咁跟住睇下個 toolbox 係咪行緊，就睇下啲 log。咁咪翻去夾把嘢先啦。我而家你仲 create 緊啦，咁跟住如果成功咗就會見到有幾個 log messages 啦。咁跟住就又行啲咩鬼
Gcal command 就儲低嗰個 MCP toolbox URL 啦。跟住要裝啲 dependency 啦。其實我可唔可以裝咗啲 dependency 先啊？慳返啲時間。又唔得喎，個 terminal 而家又好 Q 忙咁樣。我睇下先。Gcal config set project devfest 2025 HK v2 deployment fail 點解？咩事啊，盧哥？試多嘢先。盡咗你哋去到 step 9，我整唔到有佢，我都唔知自己整錯啲乜鬼。跟住佢啲嘢行又話揾唔到呢樣揾唔到嗰樣，咁咔哩咔啦棘住。我唔識搞唔整，行到第8就算啦。咁多先，咁又咪都學到啲嘢嘅，不過想玩 MCP2 嗰陣時又死咗，咁梗係唔開心啦。咁我唔知啊，希望有人可以幫到我，拜拜。